Тахана суна юха боху ас, вай хӀокху метта чохь дона, вовшахкхетта дона, тахана вай дуьйцуш дерг дона, дехьа и цхьана 50 тысяч летта ду бохуш волу накъосто цкъа нохчий шайн вежарий хилла бац боху. Иблис. Бусалба дино хӀун боху? Иблис ду-кх и, шайтӀа ду-кх и. ХӀунда аьлча Дала шех хӀунда даьккхина и? Ша бохург ца дина дела, ца даьккхина цо и. Дала бусалба нах вежарий бу боху. Бусалба нах вежарий бу боху. А цо нохчий, гӀалгӀай ши къам, бусалба ши къам вежарий дац боху. Сан вежарий бац уьш боху. Ну, иблис ду-кх и дона. Иза иблис ву дона. Мотт шена хӀуъчу кепара буьйцу дона. Кхин цхьа нах бовла. Погоров. Цул стаг воцуш стаг хӀокху дуьнен тӀехь вац. Аса дӀабоху нохчийн къоме, гӀалгӀайн къоме. Цуьнах теша а тешна, цо дош а делла, аса накъостий ГӀалгӀайчу бахийча, сан накъостий боьхкира цо, ямартло йина. Валлахи, биллахи, таллахи, и Погоров, министр внутренних дел волчун охьа дохьуна. Цо дош а делла, ша чекхдоккхур ду аьлла, дош а делла, тега дош а делла дохьуна. Цуьнах теша а тешна, аса бахийтина болу накъостий цо боьхкира. Цо муха Рамзанах лаьцна къамел дохьуна. Суна хьо ямарт, хьо и юй хаьаш хилча. Хьо соьга дохьуна, сан цӀе яккха стагала хила езаш яц хьо. ХӀунда аьлча хьан дош лардан стаг ца хилла хьо. Хьо Аушевс, хьо нефть духкуш ю, хьо коррупционер ю, аьлла Русланас лаьллина ма ю хьо дохьуна. Хьо йолчу должносте, юха хьайн къоман юкъа муха ю хьо, аса дохьуна хабар дийца. Юха хьо стаг ву муха олу? Итт стаг дохьуна, хьо уллехь лаьтташ волу Аушев Русланца, хьо нефть духкуш ю хьо, массо а духкуш ю хьо, ямарт ма ю хьо, лаьллина йолу балхара дӀа а яьккхина дохьуна. Тахана дӀа а хӀоьттина, Рамзан дохьуна, предатель, предатель яра ма хьан вара да, аса хьуна вуй гӀойдар ду дац дохьуна. Хьажий болх, ойла болх ас къобал ца бо боху? Шуна муха хаьа дохьуна? Хьо иблисан дохьуна, ас хьажий болх къобал бо ца бо дохьуна, хьо иблис хилча. Хьо Дала бохучу ницкъ дуьхьал хилча. Хьо йолчаьрга боху, ахь дина долуш долу къамелан дохьуна. Нагахь санна хьоьга жоп ца дехахь, ахь вуьйцуш волу Рамзан ву-кх со. Ингуши и чеченцы всегда были братскими народами, говорит Рамзан Кадыров. И сейчас тем, кто пытается доказать обратное, это никак не удастся. Ас юьйцуш йолу кучка йогӀана, хьо санна йолу иттех хӀума ю ас юьйцуш йолу кучка, ас гӀалгӀай къам дац ас юьйцуш йолу. Хьалха а йойла, всю жизнь шу дай НКВД дохьуна мотт биттина хӀума, хӀинца а ара а юьйла лелла хӀума шу всю жизнь дохьуна. Тахана шу охьа а хевшина, къоман геройш а хилла дохьуна. Палаткаш чу охьа а хевшина, лелаш йолу хӀума шуьга боху дац дохьуна. ХӀора а аша дуьйцуш долу хабарий дохьуна. Массарна а хаьаш ду. ХӀинца шаьш борша нах а далахь дохьуна, хьан а дуьйлий дохьуна, и территори шай ялахь, митинг цигахь йинаш. Закон тӀеэцна шуна, в силу вступить дина шуна. И хьалха дойла йолу кучки шуьга боху, шаьш борша нах а далахь, сан территори тӀе а долий дохьуна. И шай ю аьлла, цхьа митинг йинаш, нагахь санна цига дийна дӀагӀахь тӀаккха дохьуна, со хьо вуьйцуш волу Рамзан ву дац дохьуна. ХьошалгӀа дуьйла, марша догӀийла шу. Бизнес е, шайга кечдийр ду шуна дохьуна. Туристаш хила, гергарло ду шу. Амма хьан территори сан ю алий, ша стаг борша а верг иза хьала а валий дохьуна, дӀахӀоттахьа, нагахь санна цига дӀавиди, когаш тӀехь. ТӀаккха аша со вуьйцуш волу Рамзан ву шуна. Валлахи, биллахи, таллахи, гӀалгӀай къомегара латта доккхур ду, ле нуьцкъала доккхур ду, ле даккха деза, ле дохьуна тӀом бан беза аьлла, цхьана а меттахь цхьаьлла цхьа къамел хилла дара хьан ала. Наоборот, аша дуьйцучу хабарх цецваьлла Ӏийна со дохьуна, со муха воьду тӀом бан гӀалгӀашций. ГӀалгӀай чохь бехаш нохчий бу, нохчий чохь бехаш гӀалгӀай бу. И меттигехь баьххаш берш орстхой бу.